Hallo, hola. Morjes, woo jeit et? Soo, wie sent nu bie Dach, Wäakj 18, 50 Doag Ehemaun säajnen un Moot toospräakjen Oppgow. Mien Nomen es Utjefäa. Soo, dise Wäakj es von de Bewundrunk utspräakjen. Kjikj no dien Ehemaun met ne Bewundrunk. Moak daut secha, daut hee seenen kaun, woo du no am kjikjen deist. Zielpunkt fa dise Wäakj. Väaje Wäakj deed wie eewen un no dien Ehemaun siene Jedeelenden froagen un am aus een Leida Heeflichkjeit to jäwen, de Respakjt kultivieren un toop oabeiden en june Ehe. Dise Wäakj well wie opp daut buen derch de Bewundrunk, waut du fa dienen Ehemaun hast uttospräakjen, derch diene Uagen, Wieed, diene kjarpaliche Sproak un Woakjen. Lot am de Leew un Respakjt seenen, waut du fa am hast. Nich bloos en waut du sajen deist, oba uk en woo du no am kjikjen deist. De Bewundrunk es een majchtja Wajch, opp de Vebinjunk tweschen junt to stoakjen. Dise Wäakj hool dien Ziel doaropp, om dienen Ehemaun de Bewundrunk to wiesen, beides en woo du räden deist, uk en woo du nich räden deist. Lot am daut behoolen, daut du no am met Leew un met Respakjt kjikjen deist. Un saj am, daut du am em Wieet achtst en diene jnädje Wieed un Woakjen. Aun de Bewundrunk aun besennen. Froag die selfst, wan du no dienen Ehemaun kjikjen deist, waut es de Utdruck, waut du jleefst dien Aunjesecht jäwen deit? Kaun hee de Leew un de Bewundrunk seenen en diene Uagen, ooda deit de Vedrisslichkjeit un Oajanis diene Jefeelungen vediestren? Rätst du met Respakjt un eene leeftolje Sproak, ooda es diene Stemm en de Vedrisslichkjeit vesaubelt? Doonen diene Woakjen un diene Benämungen de Jnod un Metleet von Christus aufspäajlen? Hool em Denkj, du best daut ieeschte Gott siene Dochta, un daut es am du vesieekjst to veharlichen. Schreftstäden fa dise Wäakj. Efeesa 5, Varsch 22. Frues, stalt junt selfst unja june ieejne Ehemauna, soo aus to däm Harn. 2. Korinta 4, Varsch 6. Wäajen Gott, dee daut Licht kommandieed, von ut de Diestanis to dachen, haft en ons Hoat nenjeschient, om daut Licht de Erkjantnis von de Harlichkjeit von Gott to jäwen en daut Jesecht von Jesus Christus. Korinta 10:31. Waut emma jie doonen, doot aules to Gott siene Ea. Kolossa 3, Varsch 14, 15 un 17. Un bowa aul dise Dinja trakjt leewa aun, waut de Vebinjunk von Vollkomenheit es, un lot de Fräd von Gott en jun Hoat rejieren, en waut jie uk beroopen sent en een Kjarpa, un siet jie dankboa. Un waut emma jie doonen, em Wieed ooda Woakj, doot aules en däm Nomen von däm Harn Jesus met Danksajen to Gott un däm Voda derch am. Bewundrunk, jenomen von Latien, admire, wunda, kjikj uk no de, no admire. Een Biespel. Bat hee veharlicht woat es en siene Heilje un woat bewundat sennen en aul dee, dee am leewen. Tessalonicha 1, Varsch 10. Dise Utdruck drajcht ne breedre Meenunk en de Vegangenheit, oba woat nu dolla jebrukt toom waut butajeweenlichet, sea selden ooda een sea vollstendjet Dinkj von de Bewundrunk to betieekjnen. Twee, om met ne deepe Leeftolichkjeit to betrachten, dolla een räajelloosa ooda ne bekaunda Utdruck, eene Meenunk von de majchtje Leew. Bewundrunk, om to wundren ooda een bät äwarauscht, eenjemol toopjefot met bie, bewundat bie sien ieejnen Plon. Eenjemol de Bewundrunk diet no eene Vedaumnis. Vedaumnis, schlajcht Jefaulen, de Woakj von daut Vestaunt, waut doa daut vedaumt woat, doa onjerajcht saul sennen, auf de Woakj utjedrekjt woat ooda nich. Meamols doo wie daut aufsajen, wan wie nich de Vedaumnis utdrekjen. Praktische Oppgow. Eent. De Bewundrunk one Wieed utdrekjen toom Jefaulen. Saj mie, waut du denkjst. De Wieed meenen Eenalee, wan dee met eene saunfte Stemm jerät woaren, doljesat, no am jelänt un eenaunda en de Uagen kjikjen, wan oba met Spott de Uagen rollen ooda Oarms äwa Kjriez jestalt, dee droagen de Wieed eene gaunz aundre Meenunk. Bloos een kjlienet Poat von waut du sajchst, woat derch diene Wieed utjedrekjt. Daut mieeschte von diene Unjahoolunk es en woo du daut sajen deist. Aulsoo, soo aus du met dien Ehemaun rätst, wies am, daut du en am bewundat best un daut du am Respakjt hast, derch en woo du diene Stemm brukst un woo du met dien Kjarpa spräakjen deist. Twee, de Bewundrunk met Wieed utdrekjen. Met wäm wurscht du leewa diene Tiet toop met han? Eenen, dee doa niemols sikj bedankt ooda die de Aunerkjanunk jeft, ooda eenen, dee doa toojedocht es, moakt die besondasch feelen? Daut selwje jeit fa dien Oomkje. Hee sieekjt no de Aunerkjanunk un wieetvolle Räd von die. Wan du no am kjikjst met de Bewundrunk en diene Uagen, daut es waut hee jleicht, waut du bloos fa am hast. Doo die aun diene Benämunk vom Hoat besennen, soo aus du derch dän Dach waundlen deist. Denkj aun Efeesa 5, Varsch 22. Un doo dien Hoat unjasieekjen, moak secha, daut diene Bewundrunk von ut Jnod un Metleet komen deit, nich ut eene Opploag. Woakjbuak Utschnett un Journaling, toom Zeitungen schriewen, woo deed dien Oomkje sikj behoolen to de Bewundrunk en diene Uagen? Waut gauf die daut fa Feelungen, soo aus du de Bewundrunk to am utdrekjen deetst? Waut kaust du Bewundrunk en Aunjewanheit moaken, soo aus een jeweeneljet Poat en diene Ehe? Aunteekjens aun de Bewundrunk. Schriew de eenzelne Dinja opp, woaren du dise Wäakj äwa dien Ehemaun bewundat wieescht. Väaschreft Berecht fa dise Wäakj. Ekj kjikj no mienen Ehemaun dise Wäakj met Leew un Bewundrunk. Ekj deed mienen Ehemaun lowen un deed de Aunerkjanunk utdrekjen, waut ekj fa am hab. Ekj deed mie besennen aun woo miene Woakjen en onse Ehe Gott veharlichen doonen. Välmol dankscheen, bat näakjstet Mol un Gottes Säajen met junt aula.